Vakasheka vasheleke, vasheleka momyaya, vakaselukela panshi, bana vavo valesa, ndiye lina levotu, lina lyavo majesu, ndiye lina levotu, lina lyavo majesu. Ochibusa wangu bantu banji tabanyufwishishi kwamai muntu ingatakoshi kushalwa mu Kristu chakwira uliyelete kwamai muntu ashalwe chipya kuba mu Kristu. Uku kushalwa chipya kulesa kuswa kubo kuli balesa benka lesa ulamai bonse bantu bakabisha alimwi balambai kubisha kulaleta munshinshe ku myoyo yesu. Balesa batoyandisha kukusha munshinshe uyo kulindiswe lusuno lwa balesa ng'umumuni kulindiswe abobo balayandishisha balesa balo kubika bumi bwawo mulindiswe bwalo bumi busalashi alimwi bo bumi bwalo butayandi kwambayi bubishe. Moya wabalesa nawenjila mulindiswe walo ulekala mulindiswe akwamba alimwi tushalwe chipya abobo mishimu yesu ilasalashikwa kushalwa chipya. Balesa balambayi naswewe twafwa mibili yesu ilaya ku bulongo. Somi mishimu yesu yalo ilekala kaili bumi akuteli mushimu uyo uswite munshinshe lyonse ulakwikala kaushitewo mu munshinshe. Chakwila taku icho nchenga chabichishisha somi balesa balota basuni kwamba iswevo tuye kumunshinshe. Balesa nchibayandishisha balayenda kwamba babike mushimu wabo mulindiswe akutususha amumuni wabo. Abobo peso lya kufa swebo tulakuya kumusena wabo uko kuli mumuni alusangalalo. Twilakwikala katushite lyonse akuteli pantu pomwe abalesa. Ono abobo amukutike ku nshila ya balesa. Chitanshi amukake shila sha bubibi. Abobo pesule amuchalule myoyo yanu kumakani abalesa. Amutambule mumuni wa balesa mukatika mishimu yanu. Abobo balesa balakuchita mulimo muli ndimwe alimwi mulakulengwa chipya. Ba Yesu Kristu bakafwa kwamba bakushe shibibi shanu. Amu basenge balo kwamba bese mukatika myoyo yanu abobo balakwinjira.